Hello. My World, My Dream singklo hmuahsar Pu Thawng ka si. Tuni October thla ni 13, 2025, tlawngkai ni khat Monday si. I zarhkhat sung thuthang tete, Kawlram sung thuthang le leitlun thuthang tete update nak kan run nei ta ding. Tu hi khual ka tlawng i ka khual tlawnnak ihsin ka run update ding a si cu. Si i, okay, kan thok cih pei. I, hmaisabik ah kan nung zarh i thuthang ah khan update ding kha si zo nan ka rak update ta lo i khatawk ah cumi kha kan run update leh sal ding i. Thil dang si loin kan unaupa, Kachin kan unaupa Aung La N Sang kha MMA, Mixed Martial Art timi MMA lehnak ihsin a pi a paing kan ti pei cu kumkhua cawl thlang ding thu kha puai netabik Bangkok ah an thong awk i Thailand, Sweden pacak thawn an thong awk i kan hmu ṭheh ko kha maw, kan hmu ṭheh i, cuticun a dam sung i a leknak, MMA a lehnak netabik zan kha hlunghlai zet le mawi hnai zetin a tawp a khar thei kan ti pei cu. Nehnak a co i, nehnak a co dan kha a mat i, neh si loin a round hnihnak ah khan knockout in a neh tikah khan a hlan i Aung La N Sang amah i khi style kan ti pei cu a hlan lai i amah i legi a kuttum kha kan hmu thei sal. Zohtu hmuahhmuah in diriam curco nasa i khami kha kan run update leh duh i. I amah hi a kum hi 30 leng 40 lam a nai ve thlang i. Cun MMA ah hin puai 19 a lek i. Cumi puai 19 sungah puai 15 a neh i puai li kha a sung kan ti pei. Kha kha amai record si. A record a si i a hlan ah khan taikhap pahnih double champion belt kha a rak ngah dah kha maw? Kachin ram ah amah zukṭhuh rori man kha an rak tuah kha. Khati tlukin Kawlram mi sungah cun world champion taikhap pahnih kengkop thei kan neih sun cu a si hrih i, cucu tuah cun MMA lehpatnak ihsin kumkhua ka cawl thlang ding a ti i, cucu Bangkok ah netabik nukset puai kan ti pei cu thongawknak an nei i, cucu kan zoh ta kan hmu cio i, hi tawk hmun ah malte rel ding a ummi cu MMA lehnak kum hi zat sung a lehnak ah puai a suah tinten hla a duh bikmi Kawlram i Kuli Phiu i sakmi A Mel Ai A Kah timi hla kha khami thawn puai a ṭhuat ṭheu i, cucu tuṭum ah cun a netabik le a si fawn tikah Kuli Phiu rori kha a sawm i Bangkok ah a ra i live rori in a rak saksak. Cutikah a hlunghlai cuang kan ti pei. A kiang i zohtu, a mun i zohtu pawl cu an nuam zet ding. Hiti a hla i zoh, online par i an ṭinmi kan zoh hmanah a rak nuam tuk zo. I a sung i rak luttu pawl cun an hmul pawl hman a kheu ṭheh ti si. Khatin Kawl dan ah cetting ṭha pan tete. Kha kha si. A ropi tuk an ti. Live an sak i khati khan Leiphiu Kudaing le amah Aung La N Sang khan suak tlang i khati khan music le a hot tuk tikah khami music le ziang ka ti pei, mi thinlung emotion pek theimi music a si tikah khan an run sak i amah Thailand paritat pawl rori hmanin mak hi an ti tuk lawmmam i, tuṭum i Aung La N Sang i netabik puai a tuahmi cu an tuah fuh rori ti si. I Thailand online par tete ka vun zoh tikah Thai pawl in an tar nasa i himi cungcang hi. Cutikah a hla rori hman kha, a Mel Ai Kah timi rori hman kha Thai in an duh si. Cule Leiphiu timi kha himi tum ah khan an vun thei thok kan ti men ding maw? An vun thei, an vun zingzoi zingzoi tikah Kawlram i band hminthang bik pakhat a simi Iron Cross i an pindaing singer, hlasak thiam a si timi tla kha an thei vivo i an uar nasa. Cumi kha tuṭum ah Aung La N Sang i no sung hnukset puai ah kan hmuh theimi puai a si, a hlunghlai zet. Cumi ah Kuli Phiu duh lo ruang i vuiphannak kha tampi a rak suak i, hmansehla keimah i ka zoh dan ahcun an ti fuh rei ko tin ka ruat i, an duh lonak san cu kan rel tam lo ding kan thei cia ṭheh ko i, cumi kha a si i, tuṭum kan unaupa Kachin Aung La N Sang kha netabik puai a tuahnak ah hlawhtling zetin mawihnai zetin a tawp a khar ih, cuticun, tu hnu lam ah cun amah kha ring sungah cun kan hmu nawn lo ding. Asinain khi ziang kan ti pei, Yampungui puai ti vek maw, a hlahpiah puai ti vek ah cun veihnih khat cu kan hmu lai tla a si men ding. Cuti lo ih, professional line rori ah cun, kan hmu nawn lo ding kha a si ih, lehlam ah, kan riahsiat rualrual in kan lungawipi zet ih, tlamtling zet in kum hi zat a run lek thei ih, cutin leitlun ah Kawlram timi kha a cawisang nasa ih, Kawlram ih thantarpi kha a hruk ṭheu ih, khati khan a cawisangtu pa kha a rak si ih, tuṭum ah cun netabik kha a tawp a khar ta timi a si. Tu ah kan nei laimi pakhat cu um ih, cucu Chin pa Joshua Van kha si. Joshua Van te hi tu hi October thla an thong aw ding kha si ih, kha kha kan nei lai. Kanmah Chinmi rori Joshua Van champion a ngah lai ding himi tla khami kha tha kan pek nasat a ṭul lai timi kha, ka rel duh ih, Kawl pawl hi kannih Laimi, tlangparmi pawl hnakin an thinlung a vangkau sawn ka ti rero. Kachin pawl in khatlukin KIO, KIA ti vekin Lumyuzi a sun zoh zetin hriamkai in an um rero ko nain Kawl pawl in, Kawl priktat pawl in Kachin pa kha thleidang loin tha rak pek. Khami san ih tha an pek kha a mak tuk lawmmam. Thai pawl hman in an mangbang rori mi si. Kawl pawl cu hi tluk maw si an lungrual thei ti rori si. Curuangah Kawlram mi hi kan zuam ahcun kan lungrual cu kan champion thei si timi kha hi tawk hmun ah kan run update duh si cu. Cun a pahnihnak ah, ramsung dothlennak thuthang tete tla kan zoh ding ih, kei Pu Thawng hnen ihsi cun ka priktat pawl nan beiseimi cu neinganzi cu si ko ding cu, politics cu si ko ding cu. Capo le hnihsuah sai ti vek lam kha cu ka hnen ihsi nan beisei tuk ding ka zum lem lo. Ziangahtile neinganzi rel ruang ih mi ih theih hlawh tla ka si. Curuangah ka hnen ihsin cu nan theih duhmi cu neinganzi cu si ko ding. Curuangah Kawlram neinganzi hi, tulai ah rel a har zet ih, ziang kan ti ding, rel a har ti tikah, minung kha ṭhen hnih ah kan rak ṭhen phukphi tikah, khatlam kan rel le khatlam in duh lo, khatlam ah kan rel ṭha le khatlam in duh lo ti vek hrawng kha si. Khami karlak ah khan kan ih thuphuangtu pawl hin neutral zet ih thupuan hi, kan zuam ṭheu. Keimah a bik takin keimah neutral ih feh hi ka tum ih, ziangahtile ramdang mi kha amah mi hran ti ve, ramdang mi thawn kan do aw lo ih kanmah Kawlram mi lala do aw kan si tikah khan, kan zo in a neh khal le, zo a thi khal le, Kawlram mi a thi kha si tikah khan, ziang kan ti ding, kei cu, neutral bik ih feh thei kha ka zuam rero mi si. Cule a bik takin thuhman, ka channel zohtu pawl hrangah thuhman, Kawlram ah thuhman ziang a cang rero timi kha message pek hi ka tumtah bikmi a si. Curuangah, tuni tla kha malte kan zoh ding ih, Kawlram ah cun tufang cu kah do awknak cu nasa takin a um lo. Hinah Shan ram sak lamah, Ceume an lak thei hnuah tuah Tibaw an lak tum ih Tibaw khuahnar peng ruk peng sarih ah khan Kawl ralkap, cozah ralkap kha an thleng zo. Tibaw khuasung kha a rei hlanah an lut lala ding. Cu si Nawngchu an ṭheh ih, Ceume an ṭheh ih tu Tibaw si. Cumi ṭheh ah a kiangah Mukuk Mumik ti vek um ih a sak ah, Kukhaing ti vek pawl, Namtu, Namsam ti vek tampi um lai, khuasarih lai tang lai khami kha a cozah lam ihsin lak rero ding kha si ih, Palawng pawl kha zianghman an cang thei nawn lo. Dung an sip rero si ko. Dung an sip rero ih khuakhat hnu khuakhat lak cu si. Kha kha thuhman a si timi kha, ka run rel duh ih cule khinah, Karen ram lam khalah a si le, Karen ram ahcun KNU pawl kha si bik ih a dang a tlangpi cu KNU pawl tla kha, Likiko khua kha tuah cozah kut ah a thleng zo ih a kiang ih Ukitha ti pawl, Vawle ti pawl tla kha a cozah kut ah a thleng rero ih khami Chinsiyu tluan kan ti pei cu Myauri thlang lam ih Thailand thawn, ramri tluan ih um tete pawl kha cozah nih an lak sal rero cu si ko. Kha kha pakhat a chih ni si. Karen KNU pawl zianghman an cangvai thei lo. Sotoni ti vek, an hotu pawl, Tabo ti vek pawl kan ti pei cu, Phadu So Kuai Thu Win ti vek pawl kha, Thailand ah an tlan ko. Khati khan, an do rero cu si. Cozah lam ihsin nehnak kha an lak rero ih, cumi rualrual in himi nehnak, cozah lam ihsin nehnak an co tikah ziangmi si kan hmu thei timi le cu, khua khan mipi pawl kha an tlung ih lungawi zetin an tlung ih an inn le lo te a um nawn lo hmanhah a kang zo, a siat zo hmansehla an inn lo te ah khan hmun an phiat sal ih khati khan hnawm an khawm sal ih, muka te an zar ih khati khan, nundan kha a thar in zero ihsin an thok sal. Cule a thupi bik ih a lang theimi cu nauhak pawl kha tlawng an lut sal. Tuah Kyaukme ah khan mizan tiangah nauhak tlawng lut sal hi 2250 an um zo si. Tlawng khan lut sal ih cawngsing cawngphiu tete hrukin tlawng an vun kai sal kan vun hmuh tikah cun, kan ṭah vek maw, suak maw, ziang si maw, kan thin ah, kan thinlung kha a hno ciamco ih khatin a um rero. Cu thotho in khinah Kyaukme khal si cun tuah Karen le Mon ne sat ih khami an buai zetnak, so, Siwa pawl ih an do reronak pawl Chaung Nakhua pil ah tla khan tu hi a cozah nih a control ṭheh tikah nauhak kha tlawng an lut thok rero ti kha si. Cucu, lungawi um kan ti pei cu, amah dothlentu lam ihsin cun kha kha cu, lungawi um thuthang cu a si lem lo ding nain, mipi rampi, mipi hrangah cun lungawinak thuthang a si ih nauhak pawl kha a bik takin, tlawng an lut thei sal timi kha, kan ram, kan miphun le kan ram hrang ih, hmailam hrang ih, kan mino pawl fimnak an van zir thei sal timi kha lungawi um tukmi si khami kha, tuṭum ah kan hmu rero ih, Kyaukme ah khan tlawng an lut ih, mizan ah 2000, mizan tiangah tlawngta 2250 an lut zo. Cule, Pitu Vun Sawng Mu kan ti zung pawl, Lawaka zung ti vek, si zung ti vek cun a phunphun khi sipin soluzi, hliatsit ti pawl tla kha zung kha pakhat hnu pakhat a remcang dandan in zung kha meisa a kang ṭheh, an nawk ṭheh tikah khan a kang lonak hmun tete ah khan zazi tabaw in zung kha rak ong ih, an thok rero. Cun Zakhaing ah cun do awknak um, Zakhaing le himi Makui a sat, Zakhaing le Yauri dai a sat pawl ah khan, Peku dai a sat pawl ah khan, Zakhaing pawl le an nor ih an do ih cucu do awknak a um. Khinah Nazikan ti vek, cule an Padan Lan ti pawl ah khan AA an tel ih, PDF a tel ih, cule a Suchin CDF pawl kha an tel ih, cumi pathum kom in, Kawl ralkap sakhan kha an nam rero. Cule, cumi rualrual in AA ih nohdan a simi khinah, Mawngdaw Buthidaung lamah cun RSO kan ti, ASA an timi le RSO an timi Rohingya pawl in, AA sakhan pawl kha an kap ve thung ih, khati khan AA kha, simianna pahnih a nei vek ah cang a dunglam ihsin, Bengali pawl kha an kap ih, cule anmah khan Kawl ralkap kha an kap ih, khati kha dinhmun kha si. Kha kha a si. Phakan lamah cun lawlawse cu dai an dai. Cule Bamaw khua kha, ṭhen thum ṭhen ih ṭhen hnih cu a cozah nih a lak zo. Ṭhen thum ṭhen ih ṭhen khat te malte cu a tang lai ti si. Khami hrawnghrang kha si. Cule Sianmio an dai. An dai kan ti pei cu khinah, Kukan pawl kha an dai. Cu si. Cule, thlanglam Karen, Kaya kha cu a cozah nih a zaten a lak ṭheh. Thlang ah cang ko. Lak ṭheh hrih lomi a um le cu khuakhat fang a um ding. Cuti hrawng fang kha a si thlang timi kha, Teipuai Nohsung Tadin kan ti pei cu kha kha a si. Cun, pathumnak ah, ramsung kan zoh dingmi cu election thu kha si. Election hi a ni a nai cuahco ih, tuah, UEC lam, amah commission lam ihsin khal tuah dingmi an tuah, an tuah ih, amah lawngte Sui Ko Puai a lut dingmi MP pawl, candidate tu pawl kha, a mat lawng pawl kha a ṭipiunak kha an tuahsak thei hrih lo. Tu October thla zarh thumnak ni 18 hrawngah tuah dingin an ti. Ni hran, October ni 5 ah khan confirmation kha tuah ṭheh ding an timi si nain hmun hrekkhat kha line a ṭha lo, an kuat aw thei lo ih cuti hrawng khan an check mi kha a tlai deuh sal. Simang tu hi October ni 8 ahcun he ramsung ih party tam zet a um ih party tinkim ihsin a rak siautu, a mat lawng piangtu kha 5000 leng an um ih cumi pawl kha confirmation kha ni 18 ah pek thei cu an tum ti kha a si. Cumi ni 18 an confirmation hnuah zo pawl an tlak ding, zo pawl an ong ding ti kha cu theih a si lo ih, khatawk an confirmation ṭheh ahcun Sui Ko Puai hlan ni 60 kha an tan hmat ding ih kha kha vote hawl theinak, mesuai theinak tikcu an pe ding. Cutikah cun, vote khan hawl thok ding nei an ci party pawl cun ti kha a si ih, hi kan duh khal le duh lo khal le Kawl ralkap a cozah cun tuah cu a tum cu si ko. Hmai a nor rero ih a feh rero si ko. Cumi rualrual in kan theih dingmi cu, kan zetkuat sungah kan ingthawng sut sin le kan me sayin kha zetkuat commission zungah khan zoh a theih ih, himi me thlak dingah khan me thlak theimi ka si maw? Kum 18 ka kim ih me thlak thei tla ka si maw timi pawl tla kha zoh fel ding a si. Cule raltlan kha kan tam tikah kan umnak tinkim ah khan me thlak thei dingin tuahsak ding kha an si. Cumi kha ṭhimnak ah Falam pa kha Kalemyo ah ral a tlan si le Kalemyo a umnak veng ah khan, tadin a puh ding ih cuticun khatawk ah khan Falam hrang me pe thei dingin an tuahsak ding. Cuvek thotho Rangoon, Mandalay khatin kha tuah vivo ding a si. Kha kha kan tuah lo a si le cu Falam hrang me kan pe thei lo ding. Vote kan thla thei lo ding ih, kan vote hlu tak mai, kan vote a man a nei zetmi vote khat te kha zianghman lo ah, a si ding. Curuang kha kha tuah tengteng a ṭha. Cule Zetkua sung umtu pawl khalin, zetkua sungah kan eng hrawng susin machine kha lut maw, kan innsang kan kim maw, a kim lomi zo um timi pawl kha va zoh i, a kim lomi pawl kha siauh sal ding a si. Siauhnak form pungsan ummi cumi ah khan siauh ding i, neta ah khan machine sungah an telh leh ding. Cutikah vote thlak ni ah, me thlak ni ah khan kan feh ding i, me kan thla thei ding kha si. Tuah kan zoh lo i, kan hmin a tel lo pang, kan siauh sal lo pang a si cu, vote thlak ni ah kan va feh ding i, kan hmin a tel nawn lo a si le cu, a fair lo e, ziah an ṭha lo e, a dik lo e, kan ti si kha kha a dik ve nei nawn lo, kan maimawh a si. Curuangah tu hi an timtuah rero lai phang a si, rem le lo rai ding kha si. Cucu zoh tengteng i kan hmin kha machine ah a tel maw timi kha zoh i, a tel lo a si le tuah sal tengteng ding kha a si timi kha ka run lo theiter duh ve. Cun Chinram lamah cun myone panga, Thantlang, Hakha, Falam, Tedim, Tonzang kha myone panga ah khan an tuah ding. Cumi ah cun Ciangkhei Party, Tasangia Party le Chin Pitit Party pawl in an run zuam ding. Khami kha vote nan thla pei, vote thla lo in um hlah uh timi kha thazaang ka lo pek duh hai. Ṭawhlanzi kan tuah rero i, ziang thil kan duhmi cu change, thleng awknak si ko lo maw kan duhmi? Democracy le federal si ko cu kan duhmi. Curuangah democracy federal i feh dingah tu ah khan a nem zawng in hiti kan ti pei cu, met vote thlaknak in tuah ding a si kha kha pel lo in pek thei kha a ṭha. Dodal hi a ṭha lo. Himi kan dodal a si le cu a ṭha lo ding timi kha kai kan sin pawl ka ti pei cu sung i rak um rero tu pawl kha thazaang ka lo pek duh hai. Do lo sawn in tha pek sawn uhla a ṭha sawn ding timi kha keimah i ruah dan a si. Cuti kan do berber a si ahcun a cozah lam ihsin tla kha an thinheng deuh deuh ding i, ziang si, bom thawn maw, drone thawn maw, ziang si maw, in cil ciamco pang si le cu kan ram cu minung le kan mal tuk fawn tikah, ziang kan ti ding, ziang thuphan lo lakah kan cang ṭheh ding. Cucu si, vote thlak ding ni ah khan vote thla thei dingin kan hmin machine ah a um maw timi kha ṭha tein kan zoh a ṭul i, kan um lo si le kan siauh sal pei i, cuticun vote thlak ni a thlen tikah kan duhmi party ah khan vote kha thlak thei a si ding timi te kha ka run lo theiter hai duh a si cu. Cun ramleng thu ah ka run lut pei. Tulai ramleng thu ah cun thu hnih te kan zoh ding. Thu khat cu Nobel Peace Prize timi Nobel Ngingchian Su zo in a ngah timi le Gaza remdaihnak an tuah thu kha kan zoh ding. Himi hi tufang i a hot bik a si i, cule kan theih ṭulmi tla a si. A hmaisa ah khan tu kum 2025 kan ti pei cu kum 25 kum maw, kum 24 ta sawn si an pekmi ka thei lo i, tu kum i an pekmi Nobel Prize, Nobel Peace Prize kan ti kan uar zetmi Ngingchian Nobel Su kha Venezuela i a ṭaihkhan nu Maria Dukuchi Ziosta khami in Dukucha in a ngah i, cucu nunau a si. Ani hi Venezuela i a ṭaihkhan kan ti pei cu Venezuela kha anasin Maduro in a uk tikah khami kha do i democracy tundin ding ti rak au rero tu kha rak si. Cumi in a ngah i Pu Trump in a ngah ding ti kha si. Pu Trump khan amah khan in ngah tak a si, ka ngah ding a ti nain a ngah lo. Kha kha mi cun an vui phan si ti, an vui phan ti tikah an cim zet pan ti. Pu Trump ngai lo tu pawl cu an cim zet ciamco si. Keimah hmuh dan ah cun a poi lo, khami nunau nu kha zaangfah um, ziang ti le rak ngah ko seh. Kha nu nih tla a ngah ti a thei ve te kha Pu Trump kha a phone lo ding i, himi ka ngah hi nangmah ruangah so kho, nangmah nih in bawm lo si ka ngah lo ding, nangmah ruangah ka ngah mi si, curuangah nangmah ka lo hlan ding kha a rak phone nge nge. So Pu Trump khal cun capo phah in ka lo lo ding so kho, tiah a capo nge nge ti kha si. Himi kha hmaikum lamah tla um le kum tin an pekmi si ko hi, Pu Trump cu hmaikum lamah tla a ngah leh ko ding e, curuangah himi ah khan buai ciamco lo si le. Cule kan theih tlang dingmi pakhat cu himi Nobel Ngingchian Su timi hi a thupi ciamco lo. Amah nguita in paisa cun dollar tan hnih, tan hnih cu a tel hmang. Cuti lo cu amah neinganzi hriamhrei pakhat i an hmanmi a si. Western pawl in anmah i duh zawng neinganzi feh thei ding i thapeknak i an hmanmi a si. Amah Nobel, Alfred Nobel tak i a thinlung i a tim, a duh bikmi khal cu a si cuang lo i. Tu a committee pawl in anmah i duhduh khan pek menmi si. Amah a neitu bik Alfred Nobel kha tho sal in tu nan pekmi pawl kha check sal sila a lungkim lomi tla tam zet a um ding. Asinain amah khami Ngingchian Nobel Su committee pawl khan anmah i duhduh khan pek menmi kha si ko i. Curuangah a ziang ti pipa khat in buai ciamco ding kha a um cuang lo. Kawlram ah kan Pi Suu Kyi in a ngah dah ve ih, 90 kum si ta maw, 49 kum lamah si ta maw, a ngah dah ve ih, a ziang kha thupi ciamco lo. Kha kha si men. Amah ruangah Pi Suu Kyi ruangah tuisun tuni ah Kawlram ah democracy kan ngah ciamconak khal um cuang lo. Khati hrawng kha si. Tu khal Venezuela nu khal kha himi ruangah Venezuela ram ah democracy an ngah ding ti ciamconak khal um cuang lo. Amah an pe ve maimai cu si ko khati khan, hahdam takin pom mai sehla timi kha, thil thupi zet si in thupi ter tuk lo sehla timi kha ka run sim duh si cu. Cun a pehzom in kan ti a si ahcun Gaza, Israel le Hamas kha remdaihnak tuah kha an thok ih, cucu Pu Trump ih suahpimi thu 20 kha an nungkim ih Hamas pawl in an nungkim phot ih, cuticun hostage an timi an kaihmi, an buai thok lai ih an kaihmi minung 250 sung ihsin tuah minung 40 hrawng kha an tang lai ih suah hrih lomi cumi sung ihsin 20 hrawng te an dam lai pei maw ti kha an zumdan si. Cumi kha tu hi suah ding an si. Tuni hi, tuni suah ding an si. Tu thuthang ka rel tiangah hi cun thuthang kha ra suak hrih lo, an suah zo maw, an suah zo tla si men thei. Kha kha si. Tuni ha suah ding ti si, tuni Tanila ni 12:00 no pai, no ma cia si ya ti kha si. Cucu an suah ding ih, cuticun Hamas pawl kha hriam an kai nawn lo ding, hriam an thlah ding ih, khati khan mi vangtlang ah an cang ding ih, khatin an um ding. Cule himi Gaza kha, Gaza ram kha, ngincei ih song, thingting ih tat kan ti men pei cu ram tin ihsin a rami khuapi pawl in an kil sung phot ding ih cuticun, Israel amah thawn US thawn khatin komkhawm in ram nuam ram ṭha ih ser cu an tum. Amah do awknak um nawn lo ding ih ram nuam ram ṭha set cung thawn ziang thawn airport thawn maktara in tuah kha an tummi si. Kha kha si tu hi an thok ih, a rungawi um tuk ka ti himi hi kum 2 an do ih cumi sungah amah Palestine mi hi 70,000 lai an thi zo. Cule inn kha a khua kha cu a siat ṭheh pan tete, a vutcam ah cang ṭheh ih cun, himi thu ah hin ka zoh an hlawhtling le tling lo ti cu a sau deuh lai ih cumi tu ih lawlaw se ka hmuhmi ka diriam bikmi cu Gaza minung pawl kha himi thu an van theih ve te khat an lungawi tuk lawmmam ih an lam ciamcomi kha si. Ka mitthli hman tlak rori. An nun har dan, an pakan siate, an bel siate khawng in an vun lam taktak mai cu. Aw, minung pawl hin remdaihnak timi hi tlukin maw si kan hal? Remdaihnak tidai timi hi hi tlukin maw si kan hal? Hamas pawl cun amah Israel in ziang si maw in nautat e cu e khai ti an do tak nain amah Gaza minung tam tak cun an duh lo kha rak si cu. Asinain an ṭong ngam ve lo. Kan duh lo si, hitin an do hi. Aman te cun that ding cu Kawlram bek si ve si. Tu Kawlram kan buai hi khami si. Kan duh lo kan ti cun thah kan tong ding si. Kha bek phun khi si. Cu tuah remnak te an vun tuah ih an lon lam taktak si. Inn an nei nawn lo, asinain an inn hmun te an kir ih cutawk hmun ah lungawi sopar tein an rak lam. Bawa kha zero sin an thok sal ding, a poi lo, an thok ding si ih, tuah minung hi, mizan tiangah 500,000 an lut zo ti si, 500,000 an kir sal zo ti si, an lungawi tuk lawmmam. Kha kha leilung tlunah takeh a lungawi za rori si timi kha, hi hmun ihsin a run sim theih ka duh ve a si cu. Si, cucu si ih, thuthang kha tampi, tuah hin leitlun ah a hot zetmi thuthang kha a um lo, khami pahnih kha si ko lawlaw se ah. Cu a si ruangah, kan thuthang phuan, a dik ah kan phuan thei dingmi cu cuzat a si ding ih, tuah khan thu a phunphun kan vun titi phah vivo ding ih, kan vun titi ding ih, malte tikcu kan deih lai ruangah. Cu si ih, tunai American lam ihsin, American ti tikah US lam ih ummi kanmah Laimi pante ti Chinmi sung ihsin, thu a thang zetmi ka hnenah a ra thlengmi a um ih, cumi cu ziang si ti le cu, kan kum sung kan ti ve pei tu kum sungah hin American ummi Chin society sungah cryptocurrency timi le Bitcoin timi cungcang thawn pehpar in bawmawknak kha nasa tukin a um ti si. Bawmawknak kha nasa tukin a ummi Chinmi pawl kha tam tuk an sung ti si. Mi hrekkhat cu a tingting in, dollar a tingting in an rak sung. A hrekkhat cu a tawngtawng in an sung. A hrekkhat cu a thawngthawng in an sung. Khatin an sung ciamco ih khami, himi crypto ih mi bumnak rak cangvaitu kha midang si loin kanmah Chinmi an si ti si. A hmin tla in sim nain a hmin cu hi hmun ah ka rel lo ding. Cuticun Chinmi US ih a thleng thar kan ti pei cu zianghman thei lo, hna lawnglawng ṭuan paih zet, ṭanla bu ah khin mi bang dingin inn le lo nei thei ding, motor ṭha nei ve thei ding, fanau tawng ret thei ding ih Laimi cu hnaṭuan kan cak tuk cu. Khati hnaṭuan rero pawl kha, khami crypto lam ih khi mi lezit kan ti pei cu mi thluak khavek lam ih nei pawl khan an vun si zung ih nan paisa kha cuzat cuzat in thun uhla cule khami kan vun lek ding ih a let cuzat in nan ngah ding so khaw ti vek hrawng kha a si pei cu, Mizoram ih a hlan ih ciahpuam vek kha si ko cu, ciahpuam kan ti vek kha si ko cu. Khati an vun tuah ciamco ih Chinmi kha tam tuk an sung ti si, an mitthli tlak. Cule Chinmi hrekkhat khami a tuahtu pawl kha a dollar in a million tel in an rak miat ve thung ding ti si. Cucu in sim ih ai ka mang bang. Chinmi cu khavek maw si, milai khavek maw si kan si. Ziang Chinmi timi cu Pathian fa tla kan si, mi harsa bawm aw ding kan bawm aw ṭheu si lo maw? Ziang si, Chinmi le Chinmi cu ziangah mi ram ah khatin, mi ram ah mikhual vek kan beu rero lai ah, mi zaangfah ruangah refugee kan rak ngai khati kan um rero lai ah, mah ram ah ziangtin bawm aw lo in khatin maw kan rak tuah aw ka ti kha, ka sut ngei ngei a si e in ti ko. Cutikah ka riah hi a sia nasa. Chinmi hi ziang kan cang? Pathian thu kan zum kan timi te khui ah kan ret? Kan nun ah hin Pathian ih a duhzawng hmuh ding hi a va um nawn lo ve ti pawl hi ka vun ruat vivo pante ti keimah cu khi phunphun ka rak ruat pante. Cutikah thu hi cu kan ruah ṭul si timi kha ka thinlung ah khan a suak ih. Curuangah tulai mino pawl nan theih, himi a rak ngaitu pawl kan timi cu mino lawng si lo, mi upa pawl khal. Mi upa pawl khal kha a hlanah mi fel zetzet, Kawlram kan um lai ah, Laitlang kan um lai ah mi fel zetzet tla kan si. Asinain Malaysia lamah refugee vekin kum 10 hra kan rak um ih, khaitawk sungah khan sual tuah duhnak, sual tuah poi lonak thinlung kan nei ih, Tedim pawl cun zuau kang an ti, zuau kang ti cu Kawl dan cun muhta phiu an ti, thuphan rang kan ti cu. Khami kha kan hmang tikah khan a pastor kha seh, a tor lo kha seh, zozo kha Laitlang ih mi rintlak zet, mi rinsantlak zet kan timi kha refugee an feh suksonak lamzin an paltlangmi patvuan cin an ton hmuh tonmi parah an thinlung kha tampi a thleng. An thinlung tampi a thleng ih rintlak zet dinhmun ihsin rintlak lo dinhmun ah tampi an rak thleng. A zate cu si lo ve. Kha si tikah khan mi ram kan thlen tikah thuphan per kha poi kan ti nawn lo. Mi thah mai tla kha poi kan ti nawn lo. Cule US vek kan van thlen tikah cu US timi cu khi mi puarthau an si cu, mi puarthau ram a si tikah khami yoga kha kan kiangkap ih a rami in setsan dan kha khati khan yoga kan ku ve ih khati khan mah le mah bawm aw ding, ṭan aw ding ti lam hnakin pakhat pai theih lonak par ihsin paisa lak ti vek hrawng kha a hmangtu khan tampi ti si. Cumi ruangah khan himi cryptocurrency cungcang ah hin Chinmi kha nasa tukin an tuar ti si. Ka riahsia nasa. Cumi kha tuni ah khan a malte Chin pawl ih kan pupa pawl ih umdan, kan pupa pawl hi Chin pawl hi ziangvek milai an si. Ziangvek milai pawl sung ihsin a ra suak vivomi kan si timi kha kum upa lam khal seh, mino khal seh, himi ka channel in rak ngaitu nan zate parah a thar in theihter sal ka duhmi a um. Cumi cu ziangdang a si lo. Kan pupa pawl hi cathiam zirsang cu an si ve lo. Mifim zet tla an si cuang lo. Cumi sung ihsin suak cio cu kan si. Asinain kan san ah leitlun fimnak a phunphun kan rak zir ih, ca kan siar thiam, buai a phunphun kan rak ngai. Cuticun mi ṭhangso ah kan ruat aw ih kanmah le mah kha mi ṭhangso ah kan ruat aw. Kan pupa pawl kha an ṭhangso lo kan ti. Ok. Hi hmun ah hin ṭhansonak timi hi phun hnih in a um ih, a pakhatnak ah materials development timi a um. Hiti physical lam, mit ih hmuh theimi inn le lo kan ti pei cu. Cumi ṭhansonak a um ih, lehlam ah a ummi cu pakhat cu mental development si. Thinlung lam ṭhansonak a um. Tui kan dinhmun cia hi materials development kan feh ih mental development kha dungah kan tan si. Kan ke a bai, kan ke a bai si, ke awl kan si, cripple kan si, cripple minung kan si. A pahnih in hitin physical lam himi materials development a kai bangin mental development tla kha hitin level in kai ding a si. Tu cu Materials lawng a kai, kan mental kha dungah khinah kum reipi ah kan va tan ta. Cumi kha a piahtana mi si. Cutikah kan pupa pawl in khuahlan ah ziangti vek lungput an nei kan pupa pawl hi. Kannih vekin ca an thiam lo, kannih vekin ca an siar thiam lo. Nain ziang vek thinlung an nei, ziang vek zawnruatnak thinlung an nei. Anmah le mah kan ti pei cu, anmah khuakhat sung kan ti pei cu, khuahlan ah cu siangpahrang uk khatpi cu kan si lo tikah a khua khua kha si mai cu kan society cu. Khuakhat khuakhat sungah ziangtin si an um awk dan timi kan zoh tikah kan pupa pawl ih san ah khan ka tui kanmah ih a ṭhangthar mino pawl tiangin hrangah in rohtakmi rohlu thil mankhung pathum an rak nei. Cumi cu a pakhatnak ah Kawl ṭong ka run ṭong ding ih, Juta hmuh si. Juta hmuh cu kan Falam ṭong si cun tlaitluang kan ti pei cu, tlaitluangnak kan ti pei. Cule a pahnihnak ah phiangmachin si. Tingfelnak kan ti. Mirang cun righteousness an ti. Juta hmuh kha honest, honest kan ti a si ahcun righteousness kha phiangmachin si. A pathumnak ahcun titsa sihchin, royalty. Loyalty kan ti pei cu, loyalty an nei. Titsa an nei, titsa an phoh lo. Khami pathum kha kan pupa pawl in an kai nget. Khami kha a tefa pawl kha in rohtakmi a si. Khuahlan ah miphun dang thawn kan ton awk tikah Kawlram sung kan ti pei cu, tuah Kawlram ah kan von kom ih Kawlram ah hrinhnam 135 karlak ah Chinmi kha kan rak tel ve. Cumi sungah Kawlrampi in Chinmi in hmuh dan hi ziangtin in hmu ti a si le cu, khuahlan kan pupa san deuh ahcun Chin timi cu Chin sung in Juta le phiangmat le titsa si le tiah in hmu so ko. Cumi hi kan Chin pawl ih kan neihmi kan kungpuk si. Mi kan bannak, mi kan bangnak, mi kan hloihnak tla a si. Sumpai lamah kan lian lo tla a si men ding. Fimthiamnak lamah mi kan bang lo tla a si men thei. Sihmanhsehla, tlaitluangnak Juta hmuh kan nei. Phiangma hmuh dingfelnak kan nei. Righteousness. A pathumnak ah loyalty timi titsa si hmuh. Titsa si hmuh hi kan Lai ṭong ah ziang kan ti pei maw? Phatsan lo, uire hmang lo timi himi lungmankhung hnak ih khung sawn pathum Kawl ṭong ih kan hmang si cu Zetana tungpa in rohtakmi a um. Cumi kha tusun tuni ih Chin pawl hin tam tuk kan thlau zo, kan nei nawn lo. Cumi kha kan neih thar sal a ṭul so ko timi kha tulai ih a ṭhang lian dingmi hmailam ih Chin society pi in khalh ngiltu ding, in mawngtu ding mino pawl nan theih ding. Khami kha ka lo sim duh si. Upa pawl tla khami kha nan hngilh a si le rak lak sal uh. Khami pawl nan hngilh zo ih nan feh rero a si le dunglam zoh kir uhla ziangmi si na hngilh? Juta hmuh maw na hngilh? Phiangmat hmuh maw na hngilh? Titsa si hmuh si na hngilh? Khami pathum sung ihsin na hngilhmi um le rak kir sal aw. Upa pawl, na fale pawl kha cumi pathum nei dingin sim aw, zirh aw. Cumi cu Chin ve. Chin timi cu khavek miphun kan si. Tu ah khami kan hloh. Leitlun lamah, fimnak lamah, neih le siah lamah kan ṭhangso. Asinain khaitawk mental development kan timi, mental value kan timi, honest value, righteousness value, loyalty value pawl kha kan thlau. Curuangah thuphan per kan tam tuk, mibum hmang kan tam tuk, eiruk hmang kan tam tuk, uire hmang kan tam tuk. Khami ihsin kir sal uhsi. Dungah kir sal uhsi, kan pupa pawl in rohtakmi khai thil pathum kha rak kai hnget sal uhsi timi kha tuzing ah hin ka lo sim duh si. Ziangtile Jerusalem ih ka theihmi thuthang parah ka riahsia tuk. Ka nuam aw lo. Cumi ruangah khami kha tuni ah khan nan hnenah lo sim ka duh. Cun pakhat le cu tuithla hi, October thla hi kannih Laimi hrangah cu, Chinmi hrangah cu kum thar khi Fang Er thla a si. Fang Er kan ti tikah a kawhdan kha phunphun um pante ti khin ah Hakha lam ti vek, Falam lam sin, Khualsim lam, Hakha lam, Matu lam pawl kan ti le cu Tho an ti maw? Cia khualsim pawl tla kha tho an ti hmang. Cule kanni Ngawn pawl cu dawng sawm kan ti, cu Zaniat pawl dawng pui an ti. A bang aw zikte. Cun khinah, ziang e, ṭong hmang pawl deuh cun fang er ti si. Cule Tedim lam a si cun khi khuado an ti, khuado an ti. Cule amah Hualngo Mizo hi cun a fang er tak kha cu an nei lo a nih cu khinah February thla hrawngah khan Chapchar Kut timi an nei, kut an nei. Khati si, tu hi amah thla a si. Amah thla a si tikah khan khuikip kan feh si le fang er lawnglawng si ko, tong rero si ko. A hrek in fang er tina, a hrek in Chin kum thar tina, a phunphun in hman a si. Ok, kan hmang a ṭha a nuam. Hman ding si ko, kei tla ka kham lo. Asinain fang er ka hmannak tinkim i ka hmuh vivo mi cu ziang si ti le cu, a dik ah cu mino pawl si ko cu, mino upa cu ziang hman kan cangvai nawn lo cu maw? Upa cu puai cih prik tat lawng kha kan si thlang cu. Thu ṭawr rel sak e cule khi mi lam ti vek le ka cheso ti vek cu upa cu kan tel thei nawn lo. Cutikah ka zohmi, ka hmuhmi cu ziang si ti le cu kan mino pawl hi nan thiam tuk. Lam thar a phunphun nan phuah thiam i culture show kan ti pei cu a si lo le talent show kan ti. Leitlun i nan hmuhmi, online par i nan hmuhmi kha nan von cawng i nan von ṭhun i nan thiam tuk lawmmam. Cumi zawn ahcun zianghman soisel ding ka hmu lo. Nan thiam lawlaw si. Asinain soisel ding pat ka lo hmuhmi um. Cucu ziang si ti le cu Chin nunphung kha nan hngilh si. Tuah fang er ka fehnak tinkim ah hin Chin nunphung lam, pupa lam a hmuh theitu hi an tam lo nasa, malte si. Kan nu Falam fang er ka feh ah cu khi Zahau lam unau pawl in Cherukan ka ti. Zahau unau pawl i Cherukan dan khi, khi mi Hualngo Mizo pawl i Cherukan thawn malte a dang deuh a bang. An hla sam dan le khiti an lam dan a kuat tla kha a bang aw tuk lo in ka hmu. Cumi pakhat lawng ka hmu. Cu lo cu khi ziang ka ti le talent show lawnglawng si. Sim nu cu phuahcop pan te de. Phuahcop lawnglawng. Kan Chin thuam cu kan hruk ko e. Chin thuam tla kha tuah a phunphun design kan ṭhun i, ziang a poi hrih lo kan ti pe. Chin thuam kan thuam i a lam kha kan ṭhun. Pupa pawl i in rohtakmi Chin nunphung lam a phunphun kan nei ding. Zau khal in a nei ding, Hlawnceu khal in a nei ding, Sim khal a nei ding, Laizo khal a nei ding, Ngawn khal, Ngawn tla cu lam 12 bak kan nei. Pupa lam, special lam 12 kan nei tuah, zohman thiam nawn lo. Cuvek thotho khinah a Zangiat kan ti pei, Tedim pawl kha seh, khi thlanglam pawl kha seh, an nei cio ding. Asinain khami kha zohman in tusun tuni ah kan show kan piah thei nawn lo. Khi mino pawl kan phuahcopmi, kan idea thar i kan phuahcopmi lawnglawng kha hmuh ding a um. Khami kha hmuh ding phuah hlah uh ka lo ti lo. Phuah ko uh. Asinain kan nunphung timi nunphung cazin i traditional khi kan culture pawl kha nan theih ve a ṭul cu. Khami nan theih lo le cu a lo lak ding cu. Cule tulai an phuahmi lam pawl khi ka zoh tikah a hmin kha an nei lo. A hmin an sak lo. Kan pupa pawl cu lam hmin an nei cu an nei cu. An hmin, a hmin a um, lam pakhat pakhat kha a hmin a nei. Cule a music instrument kha a dang, a tum dan kha a dang vivo. Kha si, midang cu khi ka thei tuk lo tikah khan ka rel sual pang ding i kanmah Ngawn ta hi ka rak rel ding i. Ngawn tla cun music kha phun sarih lai kan nei cu. Dar kan nei, saki kan nei, khuang kan nei, cule zam kan ti, kan nei, darkhuang kan ti maw, zam kan ti, cule lawiki kan ti, cule hiti peng kan ti, rawpeng te hiti a sem i sem, minung 10 lai si. Cule rawsem kan ti, rawsem kan ti, kan nei. Cule phaidak kan ti, patala kan nei. Cule khi phiruvau kan nei, pheveu kan ti. Cule ziang kan ti rih a si le cu hi lemlawi kan ti, thinghnah te an semmi um. Cuvek pawl kha phun sarih phun riat kan nei. Instrument a kim rori in khatin kan nei. Sian tusun tuni ah khami kha a tum thiam tu kan um nawn lo. A keimah rori hman ka tum thiam lo cu te. Amah kei cu mi vansia ka si. Ka san sung cia, ka tleirawl i ka tlangval i ka pacang ding sung cia kha ziangmi san ah kan lut pang an ti le cu. Chin culture hmuahhmuah kha Satan ta a si cu law hlon ṭhe ding timi san ah kan rak ṭhang lian cu kan i pawl. Kan vansia tuk cu tu vek ah nunphung lam ti vek a phunphun in nan rak phaw ṭhuk thei sa le ka lung lo, ka lo lungawipi zet. Kannih san ah khavek ngah lo pi. Khavek tu ah kan zin cing uh angki hman biakinn sung kan hruk si le cu in phuar si, thla 6 sung khawm thei lo in tuah si. Kan nunphung angki kan hni pawl khuasuah dawng kan hlon thluh si. Kan culture, kan khuang, kan dar pawl kan hlon thluh si. Pathian in a duh lo timi san ah khan ka ra ṭhang lian cu te. Cutikah cun lam pakhat hman ka thiam lo, dar pakhat hman ka tum thiam lo. A tum thiam an tampi lai, cumi pawl kha tu ah hin hmuithuk ding kha kan si, hmuithuk ding a ṭul zia kha ka hmu pan tete. Curuangah nannih pawl tla tu ah Chin mino tampi hi nanmah hrinnam ciar nan nei, hrinnam in culture nan nei thluh. Khami kan culture te kha phawthuk sal uh si. A mawimi culture si. Khami kha kan hrinnam culture te kha hlo lo ding in kilhim uh si. A thar khal ṭhun uh, a hlun khal kha kilkhawi uh timi kha tuni ah hin Fang Er thawn pattet in ka hmuh tonmi te kha ka lo hlawm si. Cun pakhat, atu zing lam ka leng ka ti pei cu, Lapha in phah zing lan ka siauh, lan ka siauh i zingkap ah khan tlangval cu si, tlangval lai cu si lang kum 30 leng hrawng kha si ding i, samsau zet si, mi bang lo si, mi bang lo kan ti men pei. A ol zong i mi bang lo si i, thluak lam mi bang lo kan ti pei cu, kha kha a um mi. Cucu anih a ṭuanvo cu ziang si ti le cu, mi in, mi dawr hmai ah khan a feh i khi Lapha dawr zuar maw, hmuk zuar maw ti vek tete pawl kha a um i, a dil ciamco lo. An thei, an zaangfah i sang ti vek tete khan pek, hmuk ti vek an pek, cun in ding tete tidai ti vek khan pek i, cuticun khua a rak sa si mang khami zin tluan ah. Cucu angki cu a hru i lungzi, cule a sam kha sau zet i khi sam kha hriat lonak kha kum ziat zat lai si maw, si lang pan teh ti kha kha si. Ka hmuhmi cu ziang si ti le cu, dawr pakhat ihsin khimi sang kha, Lai sang kan ti men ding anmah, Sian lam pawl i sang kha, khimi banhla hnah thawn, hnahcang hnah thawn funmi pawl kha an pek i a keng i cucu, zan thingtang pakhat ah khan a to i lungawi zetin a hni rero. A hni rero i khami te kha a vun ei kha ka zoh i a mithmai kha a nuam a ti tuk. Ka diriam zet. A va nuam tak e aw, hi pai nun hi cu. A va zaangkhai lawmmam ve. A va nuam lawmmam ve. Sang pahnih thum te a vun ngah i khami te a vun khe i an pekmi tidai thawn a vun in zik kha a lungawi tuk lawmmam i khati khan a diriam zet mi mithmai kha ka hmuh tikah cun kei tla ka thin a nuam zet. Minung hi mi bang lo, thluak mi bang lo kan rak ti tak nain a caan caan ah thluak mi bang lo pawl hi kanmah hnakin a rak lungawi sawn daih si. Hi mi bang lo kan ti pawl hi kanmah mi bang pawl, mah le mah fim i ret aw zet pawl, thil ti thei zet i ret aw zet pawl hnakin a let tam zetin an rak hlim daih kha si. Khami kha tu zingah ka rak hmu ngah i, amah nih Dil Carnegie cabu ka siarmi pawl tla ka thinlung ah ka rak mang ruangro i, kum hi zat mengmang, neingan zia a si maw, ziang ziang ah a si maw, sipuai ah kan ti men pei cu, nufa cawmnak ah maw mi bang dingin sak le thlang khui kip ah ka tawi ka vak i, ka nun ah hin hlimnak hi ka rak hloh nasa si ti kha tu zingah ka rak ruat fuh nasa, ka hmu fuh rori ban te ti. Mi bang ding ka fale pawl mi bang hai seh tiah, ka nufa pawl rilrawng hlah hai seh tiah, mi vekin inn le lo nei ve seh tiah, sak le so ah khui kip ah ka rak tawivaknak ah ka nun ih ka hlim ding zah in ka rak hlim lo si lo sawm timi kha tuzing khai tangval pa ka hmuh ah khan ka rak mang ruangro. A caan caan cu minung hi, hitin hahdam te rak um sehla hitin ti huah hin khami pa bang khan kan ei dingmi kan vun hmuh khan hlim tak le lungawi tak, diriam takin rak um thei mai sehla a va nuam sik ve aw ti kha ka rak ruat. Si kan ti cu kan thluak kan fim kan ti, mi kan bang kan ti, mi hnak ih sang sawn si kan tum ih, mi hnak ih bawi si sawn si tla kan tum ih, mi hnak ih len sawn, mi hnak ih motor ṭha to thei, Mi hnak inn ṭha nei tla kan tum ih, cumi kan hawlnak ah misual ah kan cang ṭheh si lo sawm timi kha ka mang rori pan te ti. Nang tla na si ve men ding ka zum. Hi vek pawl na hawlnak ah khan mi duhham zet, thuphan perhmang zet, hlim ih hlim thei nawn lo, lungawi hna thiam nawn lo, nitinte liangluang zing na thawh ihsin zan na ih tiang iksiknak, duhamnak thawn khat in khua na rak sak caan tla a um ve men ding tin ka ruat. Kei tla cutin ka um ṭheu. Mi kan bang duh ah, mi hnak ih sang sawn si duh ah, mi hnak ih bawi sawn si duh ah, kan nunnak ih kan hlim ding zat khan kan hlim thei nawn lo. Kan hlimnak pawl in siatsuah ṭheh. Kan va sung lawmmam ve timi kha tuzing lamleng pa, khami tlangval pa, hiti zo cu leitlun zo cun thluak mi bang lo si. A thluak kha siat zo kan ti pei cu. Pakhat khat ruangah a thluak kha siat zo. Sinan khai a thluak siatnak khan leitlun a dam sung nun ah hin a hlim sawn daih si. A lungawi sawn daih si kan hnak in. Cumi kha a va poimawh tak e aw, minung kan dam sung nun tawite ah hin kan hlimnak pawl, kan nufa par ih kan hlim thei lomi, kan nufa, kan fale, kan nupi pawl par ih lungawi so parte mithmai kan piah thei lo ih, mithmai ti biau biau ih, mithmai thim biau biau ih kan um ringring mi pawl kha a va pamhmai thlak ve aw ti kha ka ruat. Minung cu Alexander ih a ti bangin kan thih ni ah cun kan ṭheh si, zianghman um nawn lo. Curuangah nang tla tuzing ih ka hmuhmi pa, khai tlangval pa kha hmu ve awla na thinlung a dang ve men ding maw? Na feh liam, na feh liam san men ding maw ti cu ka lo thei lo. Kei cu ka zoh ih, ka mitsir te ka zoh ih, ka hmuh cu ka ding, ka zoh. Tingkhansa tampi ka lak. Hlim a va poimawh tak em. Lungawi thiam a va poimawh tak em. Hi pa cun a dam sungah hruk ding angki mi an pe, a hruk ding lungzi mi an pe, kedam a nei lo. Ei ding zing mi in an pe, zan ah an pe. Kha vial in hnisiam si ten khua rak sa thei kha. Leitlun ah cun tamada hnak, vuanci chung hnakin, siangpahrang hnakin, mi sunglawi sawn, mi vanṭha sawn a si timi kha ka rak ruat ngai, ka lungawi nasa, Pathian ka ṭhangṭhat si. Cumi te kha tuni ah keimah hmuh tonmi men pante te, nannih khatin um uh si tin cu ka lo ti lo pante te, keimah ka hmuh tonmi te kha ka lo hlawm si cu. Awle lungawi, tuni ka tikcu cu hi vial in ka tawp ding ih, ka channel kha than pek hrih uhla, My World My Dream kha, cule subscribe, cule like and share kha in pek hrih uh timi kha lo sawm phai. Lungawi, Pu Thawng ka si.